Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil waj'alna hudatan mahdiyina ghairal dhallin wala mudillin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi sa'iris salihin fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa ammat tashbihu fahuwa dalalatu ala musyarakati amrin li amrin fi makna la ala wajhin ay tariqil isti'arati tasrihiyati wal maqniyati. Fal isti'arat fa innal isti'arata wa in kana fiha dalalatul mazkuratu illa annaha la tusamma tashbihan istilahiyan. Adapun bermula tasbih itu maka bermula dianya tasbih itu dalalah. Dalalah diarti masyarikat sabuh urusan bagi urusan lain pada satu makna. Tidak diarti wajah isti'arah. Jadi yang gekun dengan tasbih adalah dalalah. Dalalah bermakna dalalah mumasalah, serupa, ditunjuk di atas sebuah urusan. Dalalah tunjuk, hidayah. Jika pada lafaz itu terdapat satu dalalah, jika pada lafaz itu terdapat satu dalalah, makna dalalah satu faham, makna dalalah satu pemahaman yang difaham oleh dalalah itu bahawa antara sebuah urusan, sebuah perkara dengan perkara yang lain sama. Makna musyarakah sama. Sama bak apa? Sama bak sebuah makna. Makna sama bak sebuah sifat. Dengan catatan dalalah sebuah urusan dengan urusan lain pada suatu sifat tidak diarti wajah isti'arah. Jadi kan diarti sifat isti'arah. Pakan perliana pegah menan untuk geputubit isti'arah. Bersama dengan isti'arah tidak ada tasbih di situ. Kagak pedubit, walaupun pada isti'arah ada dalalah musyarakah amrin li amrin pada satu makna. Menang. Sama dengan makna tasbih ini adalah dalalah faham. Fahamnya diduk bak lafai. Mufhum jih bahawa tasbihnya sifat lafai. Kan sifat orang yang tukang bertasbih. Jadi walaupun tasbihnya takalan sekilas dia itu muta'adi, yang muta'adi bukanya getanya tak sama, buat usidra orang, buat si musyabbih, buat si mutakallim dipersama satu perkara dengan perkara yang lain. Yang mufhum lughawi ni bak tasbih. Asyabbaha yusyabbihu, tasbihan dipersama dia, ditasbih bersama. Jangan bukanya. Tetapi setelah terpahami makna istilah yang diistilahkan tasbih dengan dalalah sama dengan mufhum isnan kan bukanya. Tapi sifat lafai yang dikena tasbih adalah dalalah. Makna dalalah satu pemahaman yang dikutip pada satu kalam, dari kalam pemahaman yang tajuk isinan musyarakah. Mana musyarakah? Kesamaan sebuah urusan dengan satu urusan pada satu makna.
pakainya makna musyarakah karena makna musyarakah dari musyarakah, dari musyarakah syirkah satu sifat dimiliki oleh dua orang. Benar. Jadi makna syirkah sama dengan adalah kongsi. Getanya mensyirkah pada Honda. Berarti Hondanya nak getanya, Hondanya ada sipulan. Ya. Mensyirkah pada rumah, nyan saboh rumah, nyan rumah getanya, nyan rumah urunyan. Ini musyarakah bak saboh urusan. Jadi pada saboh makna. Jadi makna sifat, nyan sifat nyan nai duk bak getanya dan sifatnya nai duk bak ganyan. Jadi idang tersurah antara sifat getanya dengan sifat ganyan. Idang tersurah itanya sama dengan ganyan. Sama dari sisi memiliki sifat itu. Karena sama gekenlah musyarakah, maka mengadakan musyarakah itu sama. Cuma watia lagi yang perlu dan pegah menyamakan tasbih ini adalah sifat lafai. Ya. Kan sifat urang. Punya sifat urang payah takkan idlal petunjuk. Petunjuk data musyarakah. Di pefaham musyarakah. Yang menang. Sedangkan tasbih ini maknanya kan idlalun. Tapi dalalah. Makna dalalah iaitu satu pemahaman ayat. Satu faham yang diduk bak lafai, yang lafainya, yang fahamnya ditinjau. Faham itu apa? Faham kepada musyarakah sabuk urusan dengan urusan yang lain. Bermakna musyarakah, kesamaan musyabbah dengan musyabbah bih pada satu makna. La ala wajhin. Jadi yang itinjau musyarakah itu tidak di atas wajah, yang tidak di atas jalan isti'arah yang tasrihiyah dan makniyah. Pakang kepada biyit hai mono. Karena sesungguh isti'arah sekalipun nalah pada isti'arah itu dalalah yang kau disebutkan akannya dalalah, kecuali sesungguh isti'arah tidak dinamakan akan isti'arah akan tasybih pada istilah. Karena isti'arah mandua macamnya walaupun pada isti'arahnya na dalalah mazkurah dalalah musyarakah amrin li amrin fi makna, tetapi dia itu hana gebuhnan tasybih pada istilah. Hana gebuhnan tasybih pada istilah. Walaupun na pemahaman yang kesamaan antara musyabbah dengan musyabbah bih, yaitu antara musta'ar lah dengan musta'ar men. Ketika tak isti'arah pasti netinya kepada sama sesuatu dengan sesuatu yang lain. Tetapi walaupun di sinan mengandung makna tasybih, hanya saja hana gebuhnan tasybih pada istilah. Ketika ka membalik maka kena tasybih walaupun na gede. Karena lagi yang ketahui sama-sama bahawa isti'arah terbina di atas tasybih. Awal tasybih dua isti'arah, maka pastilah makna tasybih pada isti'arah. Hanya saja ketika sudah berubah pada isti'arah, hana legekeun dia itu tasybih. Menan. Lagi dalam kopi kena saka, hana saka payah dekat kopi, hana mameh. Ataupun dalam kuih kena tabuh tupung, dalam kuih kena tabuh iya. Watak kaya kuih kan ada kenli iya. Hanya saja kuihnya terbina di atas iya. Ataupun terbina di atas saka, terbina di atas komponen-komponen ji. Ketika berubah kepada perkara yang lain, hangka berubah nama dia. Ini lagi nyanjit. Awal tasbih, tetapi ketika kai iklah menjadi isti'arah, kagubah rukun-rukun dum, maka secara istilah hana lagi ke tasbih sudah berubah kepada hay'ah yang lain, sudah diberi nama kepada nama yang lain yang disebut dengan yaitu isti'arah. Wa yuqalu fi ta'rifi aidan annahu, dikatakan pada ta'rifnya tasbih pula, sesungguh tasbih itu dalalah di atas musyarakah urusan bagi sabuh urusan yang lain
pada satu makna. Bangun di dalalah dengan sebab na huruf kaf dan seumpamanya. Ya. Jadi na ta'rif yang lain ya saban cid dalalah alam musyarakah amrin li amrin fi makna. Yang beda sagai ino bil kaf, dengan pakai kaf, artinya dengan pakai adat tasbih. Ya, menan. Yang beda dengan ta'rif dia tu pada kalimat bil kaf menyewati la ala wajhil isti'arah. Ini kita tasrih dengan kaf dan dengan seumpama kaf. Dengan seumpama kaf adat-adat tasbih yang lain. Yang lagi yang tak jelas aja kan. Yang dua buah tasbih nyan beda lafaz sabuh maksud. Beda ujung sagai. Yang namun sepakat man dua buah tasbih man dua buah ta'rifnya di atas petubit isti'arah kenibak tasbih. Maka keluar dengan kentungku bil kafi dan dengan kentungku wa nahwihi oleh isti'arah. Berarti isti'arah keluar keluar dengan gekayat kalimat bil kafi wa nahwih. Menyelikat keluar isti'arah keluar dengan gesarih laju la ala wajhil isti'arah. Wa kasira ma yutlaqu tashbihu alal kalamid dali alal musyarakati mazkurati. Dan akan banyak sekali diitlakkan akan tasbih di atas kalam yang ditunjuk ianya kalam di atas musyarakah yang akan disebutkan kayak musyarakah. Jadi nasid urang yang itlak tasbih kan kepada dalalah, kan kepada faham. Tapi kepada kalam. Dari kalam ditunaikan satu faham. Kemudian dari kalam ditunaikan kepada satu faham. Ini beda. Maka yang kedua yang diitlakkan tasbih kepada kalam itu. Kepada kalam. Kalam buat katanya. Kalam buat katanya. Kalau tibin buat katanya. Tapi tasbihkan kepada katanya. Kepada kalam. Kalam iaitu di atas musyarakah yang akan disebutkan. Artinya musyarakah amrin li amrin fi makna kepada kalam itu namanya tasbih. Seperti katanya Zaidun kal asadi fi syuja'ah. Bernasri itu seperti singa pada syuja'ah. Pada berani. Nyan ya kalam tu Zaidun kal asad. Zaidun kal asadnya yang kepada kalamnya kepada ucapan tanya Zaidun kal asad. Karena makna kalam kerana sautun mustamil ala badal hurufil hijaiyah. Pada su tanya Zaidun kal asad nyan kepada kalimatnya yang kepada kalamnya yang dengan tasbih. Menjadi likat ia akan tasbih kepada kalam kepada satu dalalah yang terdapat pada Zaidun kal asad. Kepada dalalah itu namanya tasbih. Yang kemudian wa arkanuhu ay tasbihi arba'atun. Bermula rukun tasbih itu 4. Wahia tarafahu wa wajhuhu wa adatun. Bermula dianya 4 itu 1, 2 taraf. 2 tarafnya tasbih. Artinya musyabbah dan musyabbah bih. Yang keduanya. Yang ketiga itu wajah. Wajah artinya makna wajah, makna yang masyarikat antara dua buah taraf. Makna yang jatuh masyarikat, makna yang bak maknanya inan dimusifut oleh musyabbah, dimusifut oleh musyabbah bih. Yang kena dengan makna. Kena sifat. Maka sifat kena wajah syabbah yang kedua. Yang keempat adat. Makna adat
huruf yang ditunjuk di atas bersama satu urusan dengan urusan yang lain. Ya. Jadilah dia rukun tasybih itu 4. Dan bermula dengan adat itu kaf, ka'anna, mislu, ma fi maknaha, dan barang-barang pada maknanya tiap-tiap. Pelain long iaitu nyok di atas bersama satu urusan dengan urusan yang lain. Nah. Contoh uraian adat tasbih, uraian rukun tasbih bermacam demikian tu sumpah adakan Zaidun kal fadri, Zaidun kal badri fil husni, bermula Zaid itu seperti bulan purnama pada keindahan. Nyan bari husni kan hasani kan sifat amsilah mubalak sifat musyabahah. Nya masdar husni, husni. Bermula Zaid itu seperti badar. Badri badar, makna badar bulan purnama, makna bulan purnama bulan dari bulan berpun 15 bulan penuh. Maka ada kentera Zaid itu seperti bulan dari sisi keindahan. Kebiasaan kita sesuatu yang indah. Bulan itu semua orang menganggap itu indah. Indah. Beda kembalian yang dia itu hiasan langit. Dalam kamar tanya mentang dalam rumah nak istilah lampu hias. Yang buatan manusia sama dengan lampu yang bercahaya yang itu dianggap sesuatu yang indah, maka wajarlah bulan yang terletak pada alam malakut di langit yang tinggi itu dianggap sesuatu yang indah. Maka ketika ada orang yang indah, kita samakan dengan bulan. Tak kena bermula Zaid itu seperti bulan, rata seperti pada keindahan. Mayamanan fa Zaidun musyabbahun, maka bermula Zaid itu musyabbah. Dan bermula Badru itu musyabbah bih. Dan bermula Badar itu musyabbah bih. Dan bermula Kaf itu adat tasbih. Arti musyabbah perkara yang tak bersama dengan pelain. Badar musyabbah bih, tempat tak bersama. Kaf adat tasbih. Makna adat tasbih kalimatun yu'adda bihat tasbih. Kalimat yang ditunaikan dengan sebab kalimat akan tasbih. Jadi jih yang memberi makna yang jid ke sebab untuk tafham na tasbih. Benar. Berarti makna adat kalimatnya yang jid ke sebab yu'adda biha, yang jid ke sebab untuk tapahami na tasbihnya kenyan makna adat tasbih. Sama dengan hana musikaf, kalimat-kalimat lain yang ditinyu di atas di atas yang kalimat lain yang ditunai, yang didalalah kepada sama antara satu urusan dengan urusan yang lain, itu gak anggap huruf adat tasbih. Lagi bunuh kaf, adat, mislu ataupun yumathilu, yang jir taknya mamadum. Sedangkan husnu itu wajhuhu, wal husnu itu wajhuhu. Kalimat husnu itu dianggap dia wajah syabah. Kemudian summa syara'a yatakallamu ala ba'dhi ma ta'allaqu bihadhil arkani faqala wa qad hiya huna litahqiqi yakunu tarafahu hissiyaini ay yudrakani bi ihdal hawasil khamsi zahirati wa hiyal basaru was sam'u wasyammu wadzuqu wal lumsu kama musila. Kemudian dimasuki oleh tungku yang berbicara oleh tungku di atas sebahagian barang yang sangkut paut ianya barang dengan ini rukun. Ini mengenai definisi tasbih sudah dijelaskan, maka sekarang memasuki kepada penjelasan lain yang terdapat pada rukun-rukun tasbih itu.
Karena rukun tasbihnya sifat-sifat cik. Ya, maka ini bicara sifat-sifat yang terdapat pada rukun tasbih. Ya. Qad yakunu. Ya, kadang-kadang adalah dua taraf itu hissi. Namanya dakun qad. Membayang taklil. Ya. Berarti mafhum ji antara na dengan hana ragu-ragu, pernah kadang hana. Ha. Karena na wajah ge faham lagi nyan. Ya. Sehingga peh ge bermula qad di sini tu tahqiq. Ya, qad di sini memfaedahkan tahqiq. Mafhum ji berarti pasti. Ya. Menyamunan wa qad yakunu tarafahu hisiyaini. Ya. Terkadang pastilah dua buah tarafnya itu hissi. Ya, hissi. Dua buah taraf antara musyabbah dan musyabbah bih kedua-duanya hissi. Terbantu lawan hissi ataupun akliyaini dalam matan. Itu akliyah. Dia musyabbah hissi mandua ataupun akliyah mandua. Ataupun ikhtilaf. Ya, ikhtilaf. Ikhtilaf, yang satu hissi, yang satu akli. Pemakna hissi, arti hissi yudrakani bihdal hawasil khamsi zahirati. Bermula arti hissi artinya diidrakkan, diketahuikan akan kedua-duanya dengan salah satu daripada hawas yang lima yang zahir, ianya hawas yang lima. Dan bermula dianya hawas yang lima yang zahir itu basar, itu penglihatan, pendengaran, penciuman, rasa dan sentuh. Ya. Jadi apabila musyabbah bih itu diketahui oleh seorang jiwa dengan perantara dari idrak yang lima, dengan perantara hawas yang lima, dengan perantara indra yang lima, yang kepada barang yang gekun hissi. Ya, gekun hissi. Gekun tu hissi zahir. Ya, yang menan. Makna idrak apa tak ketahui? Ya, tak ketahui dengan salah satu dari lima indra mana yang gekun hissi. Kama musila sebagaimana barang yang telah diberi contohkan akannya barang. Dengan kun getanya pada kun Zaidun kal badri fil husni, bermula si Zaid itu seperti bulan pada keindahan ataupun ganteng. Ya. Nyan si Zaid tak terpena si Zaid ike ngan tak. Berarti tak terpuji dengan hawas lahir, dengan mata, dengan basar, dengan penglihatan. Tak kentruk dia Zaidun tu hissi. Ya, karena dia musyabbah yang hissi. Badru tak terpena badru lagi nyancit dengan takalan. Berarti kedua-duanya ditemukan dengan hawas basar. Ya, dengan hawas basar dengan penglihatan. Maka ga anggap cit badar itu adalah hissi. Menyamanan badar musyabbah bi itu hissi, Zaidun musyabbah itu hissi, maka ga anggap tu dua buah tarafnya itu hissi. Ya. Maka tak ertu ke maka sesungguh Zaidun dan Badrun, sesungguh Zaid dan Badar, itu hisiani, nyaman dua hisi. Pakai hisi idrakihima, karena memperdapat keduanya, diperdapat le akal maksudnya. Adapun diperdapat le zihin, makna diketahui. Diketahui kedua-duanya dengan hawas basar, hawas dengan indera penglihatan. Berkentuk hisi. Ataupun akli mandua, contoh yang akli semikian seumpama kun katanya al ilmu kal hayati fi kaunihima jihat idrak. Takun bermula ilmu itu seperti hidup. Ilmu seperti hidup. Yang aklian. Retah sama seperti hidup pada keadaan keduanya ilmu dan hayah itu dua buah jihat idrak. Arti dua buah jihat idrak nyan dua buah sebab yang kedua-duanya menjadi sebab untuk idrak. Idrak maknanya untuk dah ketahuilah. Jadi menyertanya hana hayah, hana sifat idrak saja.
Menyertanya hana ilmu juga hana sifat idrak saja tu. Berarti ilmu dan haya mandua jadi sebab untuk sifat idrak. Maka dah kena ilmu sama lagi haya. Ya, yang mandua akli yang sifat mandua akli, ilmu yang terdapat pada seseorang ataupun pada diri kita, ilmu itu tidak bisa dilihat, tidak bisa didengar, tidak bisa dicium, tidak bisa disentuh. Tapi ada dia. So pegahna yang pegahna akal, tak tepu nya hidup lagi nyancit. Yang dia tahu urang udip. Hidup yang nabakan dia tahu. Handa. Tapi dia tak rasa hana. Tapi hina dia yang kena akli. Maka takkan akliyah ini dua buah akliyah seumpama kengetanya al ilmu kal hayah fi kaunihima jihad idrak, pada keadaan keduanya itu dua jihad idrak. Maka bermula yang dimaksud ilmu di sini itu malakah. Ilmu ini adalah malakah. Kepa ia lagi nyan makna karena ilmu itu ilmu bermakna idrak. Si pancara punya ilmu makna idrak tak pegah dalam ilmunya jalan idrak tak set. Maka payah takwi makna ilmu ini malakah. Dengan ada satu malakah jadi sebab dia untuk memperoleh idrak yang hakikat. Maka hana sunyilah sesungguhnya malakah itu jalan bagi idrak. Jalan untuk merempak ilmu. Idraknya ilmu. Idrak lah mantek je. Sama lagi hayah. Yang hayah juga jalan untuk idrak. Mayamanan wa kullu minal ilmi wal hayati akliyun li idrakihi ma bil akli. Dan bermula tiap daripada ilmu dan hayah itu akli. Pakan akli karena memperdapat kedua-duanya dengan sebab akal. Pakan takun tarempak dengan kedua dengan akal, tak tepu dengan ilmu, tak tepu dengan hayah, iaitu dengan akal. Pada ketahui dan nafi yang lain. Karena bermula hissu adalah indera yang lahir mono, tidak memperoleh ianya indera akan sesuatu daripada keduanya, hanya memperoleh kedua-duanya. Bahkan karena kedua-duanya ilmu dan hayah tidak bisa dilihatkan akan kedua-duanya. So deh kalau ilmu handa menyehurung deh takalan ilmu bakanyan sungguh tanya hana susah minta guraya. Tak ju bakanyan nak ilmu ya. Mampat ada pu ganyan naik ilmu. Oh lega bebek katanya kada cara ganyan. Dia tahu, yang dia tahu orang. Ilmu tidak bisa dilihatkan dan tidak bisa ilmu dan hayah tidak bisa dilihatkan. Menancit hayah yang nabak orang terkedi dia tahu hayah sama dengan wataganyan ditarik nyawa, duduk melingkai, dia tahu yang kait tubik nyawangnya. Yang nyawang dari yaki kai bak tuut dari tuut kai bak yang kan dia tahu handi tapi tak terpuah ganyan kah nali maka takkan kedua-duanya tidak dilihatkan keduanya, tidak didengarkan akan keduanya, tidak diciumkan tidak dirasakan keduanya. Rasa maknanya rasa ngelidah dan tidak diciumkan kedua-duanya dan tidak disentuhkan akan kedua-duanya. Maka ta'yinlah bahawa merempak idrak kedua-duanya dengan akal. Maka ta'yinlah menyekan dengan hawa yang lahir berarti dengan akal. Menan. Berartinya gupa isbat dia bersifat akliyah melalui penafi nakid. Faedah nakid punya tempat lain. Si bancara tak isbat bahawa idrak dia dengan akal dengan cara nafi nakid. Lawan daripada akal hisi lahir. Dengan ternafi hisi lahir, otomatis dia sebut lawannya iaitu dengan hisi batin ataupun dengan akal. Lagi orang hana geturi tahurau tak peturi malam makanya. Nyo malam lagi yang kan lagi yang kenyawurau. Mana? Nyo lagi ancit untuk sebab bahawa akliyah hana lahir, pakai kena akliyah hana lahir. Tapi yang kau maklum lah antara dua ji alat idrak dua menyekan hisi maka akli tak idrak dia tak nak pegang dengan hisi lahir hana mungkin. Tapi mungkin idrak tak nak pegang sebabnya dengan hisi zahir hana dih.
maka ketika ternafi sebabnya dengan hissi zahir, ta'yanlah bahawa yang tukang ataupun alat idraji adalah dengan hissi batin. Hissi batin itulah akli. Benar. Kemudian wa ulima annal jami'a bainahuma kaunuhuma jihata idrak. Dimaklumkan sesungguh yang jami' antara keduanya itu keadaan keduanya itu dua boh jihad idrak. Mafhumlah bahawa yang titik temu antara keduanya, yang bersapat kesamaan antara keduanya dari sisi mandua bohnya jihad idrak. Makna jihad idrak menapa? Tariqah untuk memperoleh idrak. Yang jelas mandua hissi, mandua akli. Ini salah satu yang kan au mukhtalifaini ataupun nalah keduanya dua terakhir itu ikhtilaf mandua. Siban mandua ikhtilaf bi ayakuna ahaduhuma hissiyan wal akhru aqliyan, dengan bahawa nalah salah satu keduanya itu hissi, bermula yang lain itu akli. Salah satu hissi, yang lain akli. Artinya musyabbah hissi berarti musyabbah bih akli, atau sebaliknya jika musyabbah akli musyabbah bih hissi, sah-sah saja anak buku. Jadi kan contoh seperti maniyah. Contoh seperti kata-kata maniyah. Maniyah ini mati, maut, dan sabu'. Binatang buas. Pada kenyataannya al-maniyatu kas-sabu'i fil iqtiyal. Takkan bermula mati, maut itu seperti sabung pada iqtiyal, pada menerkam. Sebagaimana hayah yang dia tak maka mati yang dia tak maut yang dia tak maka wajarnya hayah itu hissi, maka maut pun hissi. Maka sesungguhnya musyabbah, dia yang musyabbah itu maniyah, itu akli. Bahkan akli li'annahu adamul hayah, karena sesungguhnya maniyah itu adam hayah. Adam hayah yang ke maniyah. Menyahayah kata tepu dia akli, berarti lawan dia akli je. Yang wajah gepai sebab dia akli. Karena antara hayah dan maniyahnya sesuatu yang ziddan. Berarti sesuatu yang ziddan, maka sebut ba'jih pun yang nak lain. Menyakan hayah maka maniyah, menyakan maniyah maka hayah. Menyakan depu bahawa hayahnya akli, maka maniyah akli je. Karena maniyah itu dia tu hana mungkin dia jadi ziddan. Kemudian maka ada kendri, karena sesungguhnya itu adam hayah. Mengapa lagi ilat? Nyak tak ketahui, nyak tak pergi sebat. Berarti dua aja sesuatu yang berlawanan, ada hubungan dia. Ada hubungan. Ada hubungan adalah pada nama akli ataupun hissi. Mereka sebut hayahnya akli, maka lawan hayah juga akli. Maka takkan sesungguhnya musyabbah, dia musyabbah itu maniyah itu akli. Bahkan akli karena dia itu adam hayah. Bermula musyabbah itu hissi sabung, sabung rimun ke dia tak karena makna sabung rimun, binatang yang menerkam. Kan sifat syuja'ahnya, sifatnya dia tak tapi sabungnya nama kepada binatang. Yang namanya binatang mahsus, bisa dilihat. Bakal kena hissi. Nyan gekeun adalah yang mukhtalifah ini. Nyan kebetulan bahawa yang jadi musyabbah akli. Ini sebaliknya, contoh seperti kita syabih dengan ilmi, itu pada sebaliknya. Arti pada akasnya ilikut, pada akasnya contoh di belakang. Akas di belakang. Di belakang musyabbah itu akli, akli menyehino musyabbah yang jadi hissi, yang sebalik. Menyelikut musyabbah bih jadi hissi, menyehino musyabbah bih jadi jadi akli yang mana akas. Hai nur kah dia tak cahaya,
ilmu dia tak ada. Maka nu musyabbah. Menjadi musyabbah berarti dia itu hissi, dia tak ada sebab. Ilmu musyabbah bih. Ya, musyabbah bih. Nyan dia tak ada. Berarti dia itu aqli. Yang mana sebalik. Akan bermula not itu seperti ilmu. Mayamanan wa huwa min tasbihil maqlub. Dan bermula dianya tasbih nur dengan ilmi itu sebahagian daripada tasbih maqlub. Makna tasbih maqlub, tasbih yang kembali dari posisi yang sebenarnya. Pakon maklub kan qalaba balik. Kepa maklub di mubalagah. Karena mubalagah. Ya, mubalagah sama. Jadi makna mubalagah adalah kuat. Berangkapan je makna mubalagah kuat. Cuma yang dikuatnya puah. Yang ini enggak beda. Menyebab tempat lain dikuatkan makna amsilah mubalagah Rahman dan Rahim. Berarti makna Rahman kuat di sana dibandingkan dengan makna Rahim. Lebih luas. Mihnok mubalagah ni pun makna kuat. Kuat pun kuat karena bicara tasbih, bicara bersama, berarti kesamaannya kuat. Kan sama pura-pura, sama berat-berat tak sama, ya makna haji. Maka ketika kata pegat tasbih maklub membayang kepada berat tak sama tak kepada kesamaannya kuat sekali. Tak kena ukur mubalagah je. Idzil mahsus aslul lil ma'qul fatasbihu bil ma'qul min babi jalil farin asal wal asal far'an. Pakang keun maklub karena mahsus itu asal bagi ma'qul. Asal-asal mahsus asal bagi ma'qul. Yang bebut itanya untuk merumpa ilmu dari mahsus baru mencapai pada ma'qul. Dari mahsus baru mencapai kepada ma'qul. Tak terpuas. Alamnya mutagayir ma'qul. Kan dia tak alam. Dia tak sidid, umar, kasakit. Maka berubah pada ma'qul. Dalam semua perkara, semua ilmu bersumber daripada mahsus. Dari mahsus menemukan kepada ma'qul. Yang mana asal-asal dia itu mahsus itu asal. Mahsus dia itu asal. Menyaji hanya ke asal sama dengan yang hadra, yang ke mahsus jadi musyabbah bih. Kan dia asal. Hansah pun sama menan. Hansah pun sama ma'qul. Hansah pun sama mahsus dengan ma'qul. Hansah. Karena asal ilmu adalah pada mahsus berubah pada ma'qul. Tapi ini kagak balik. Ini kagak balik. Maka bermula tasbihnya mahsus dengan ma'qul itu sebahagian daripada bab jadi furu' akan ke asal, asal akan ke furu'. Yang dideng kagak ubah. Furu' ke asal, asal ke furu'. Pakon yang hak adra je yang dia ke asal yang mahsus. Ini justru mahsul terpegat musyabbah. Musyabbah kata pegat ke yang ma'qul, berarti dia itu kagak pegat ke furu', yang asal saja ke asal. Balik furu' ke asal, asal kagak peduk ke furu'. Kamu balik yang ke kentek tasbih maklub. Rak naik angka Kemudian pada tasbih maklub itu di sini faedah mubalaghah. Yang kagak yang gelom alasan mubalaghah. Yang alasan ilikut, yang alasan tanah pegah dia tasbih maklub. Maklub kamu balik hai. Yang jatah do terpegat ke asalnya ka terpegat ke furu'. Menan. Jadi memfaedahkan mubalaghah di sini gena pegah bak katanya ilmu yang pada seorang ilmu itu apa mana tak tahu sama ilmu nur seperti ilmunya tak tahu sama nya wajah syabah je lang pegah wajah syabah je
Ya, bab apa syabah dah? Sifat wajah syabah. Jadi mubalaghah itu mubalaghah pada wajah syabah. Ya. Wajah syabah ilmu dan hayah yang nak pegah adalah pada dalalah. Pada beri petunjuk. Beri petunjuk. Orang menyena cahaya waktu kejap langsung put. Itu petunjuk hang sesat. Menyena ilmu waktu kejap sebut petunjuk hang sesat. Jadi sifat petunjuk waktu terbalik lagi nya membayang bagnya sifat petunjuk yang na pada musyabbah bih dalam hal ini iaitu pada ilmu lebih kuat membayang daripada sifat petunjuk yang na pada nur. Ya menan. Sehingga ke tanah pegah sama tak ka nur dengan ilmu ya yang sudah pasti ya. Sehingga kaum balik kajik kenyo ke asai ya. Kajik kenyo ke asai. Pada asal dia furu, tapi karena kuat wajah syabah yang nampak jih sehingga jih kaji terbalik ke asai. Ya, jadi makna mubalaghah memfaedahkan kuat wajah syabah. Ya. Karena menuju kaedah tasbihnya pada dasarnya wajah syabah yang terdapat pada musyabbah bih lebih kuat daripada wajah syabah yang terdapat pada musyabbah. Seperti sifat syuja'ah. Sizid dapat sama dengan asad pada syuja'ah. Yang bebut adalah syuja'ah yang na pada Sizid lebih kuat syuja'ah yang na pada Asad lebih kuat daripada syuja'ah yang na pada Sizid. Ya. Tapi terkadang ya tiga-tiga tanya kena dalam bahasa tanya karena kalau lebih beha Sizid dengan singa tak ke tanya yang salah pegah. Ya. Yang bebut kan Sizid sama dengan singa sama dengan Sizid. Yang tidak bukan lagi apa begitu kuatkah wajah syabah yang terdapat pada musyabbah sehingga kajet terbalik ya. Yang kekal adalah mubalaghah lagi si draurung ya. Yang hak draw aji murid cok go ilmu bak gurai yang tanah pegah ini murid yang cara ngtat ka ya. Yang tanah pegah muridnya cara ngtat ka kan makna carang ji tak banding dengan gurai ya. Tanah pegah perhaya ji lebih carang tak mengenai nama lain sehingga takun lagi hi kah gurai buat baji kan dia ji buat bak gurai ya. Berarti tanah bersama tanah perhaya nyampu makna sifat carang yang nampak murid kamu balaghah sehingga sansang kah gurai dan yang baji ya. Menan kemenan ya nya kenyo makna tasbih maklub memfaedahkan mubalaghah. Mubalaghah apa? Mubalaghah sama. Tentang mubalaghah sama ditentukan oleh wajah syabah. Mufhumnya wajah syabah pada asal lebih kuat daripada wajah syabah yang na pada furu. Asal musyabbah bih. Ketika tasamakan nur dengan ilmu, mubayang sifat dalalah yang na pada ilmu lebih kuat daripada sifat dalalah yang na pada nur. Walaupun pada hakikat sebaliknya ya, hakikat pada lebih kuat ilmu kan lebih terang sente daripada ilmu ya. Kemana itu? Tapi karena kata balik inan memfaedahkan mubalaghah. Teka di pada hakikat kan lagi kan mesti pada hakikat lebih terang ilmu ngan nur hanasah dah kena tasbih maklub ya. Artinya tasbih dia akan hadat draw je. Ya, nya tasbih maklub justru yang pada hakikat lebih terang ilmu, lebih terang nur mbak ilmu. Tapi dalam bahasa tanya dipahami legap lebih kuat sifat dalalah yang na pada ilmu daripada sifat dalalah pada nur karena ilmu yang terpegat ke musyabbah bih. Ya, nyan yang dipahami legap mufhum jih jadi kuat kata. Walaupun al hakikah yang hakikat tetap lebih kuat yang nabak nur lah. Pakan tabuh lagi nyan karena dia itu dianggap tasbih maklub. Menang. Hangkai. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihil marja'u wal ma'ab.